only Muslim is the religion in this world, apart from Christianity, that believe in Jesus. Great, nice. They believe in Jesus. But you know what? They only believe in Jesus as a prophet, as a good man, as a servant of God. They do not believe or regard Jesus as God. Our Jesus is God. O le tatou Iesu o le Atua na liu tino tagata. O le Iesu o le Mosalemi o le, o le, ua na o se pelofeta. O le Iesu o le Hindu, he's God, one of many gods. No, our Jesus is the only God, incarnated God. And that God say, the world hated me before they hated you. Fai mai le lalolagi, na sau Iesu mo tagata agasala. The word says, Jesus came for the sinners. And you know, that's why the world's scared to hear this gospel. That's what's wrong. You know, today, just simply quoting the Bible, you will be taken to court. Imagine standing in Mount Druitt and say, you adulterers, you drunkards, you homosexuals, you sinners, you will go to hell if you do not repent. That's not your words. Those are the words of God. Those are the words of the Bible. And you will be taken to court for it. Church, that's the world we're living in today. And these things I'm going to tell you depend on your position, depending on your regards of the Word of God. If you think, if you believe that this Bible is the Word of God, you're going to take these things that I'm going to say as the Word of God. But if you do not consider this Bible as it is the Word of God, then you're not going to take this seriously. Mai ka lalolagi, Jesus came for the sinners. And that's one of the reasons e ala ai na condemn, e ala ai na faamasinoina tatou o tagata. They say we are judgmental. They say we narrow-minded. They say we look down on people. They say we want to be holy. All those kind of things. Leaga fai mai kala Tusi Paia, mai Paulo ia Timoteo, everyone who wants to live a godly life will be persecuted. That's not a wish. That's not a dream in words. That's not a guess. It's the truth. Paul says, everyone who wants to live godly life will be persecuted. Nothing in between. You know what? Ke lo me ala ngai ola ola lelei as a Christian. Ke lo me ala nga le ingi o fili. Ke lo me ala nga māngaia lou talaave, ma kele au o ma viia o e tagata. You know why? Leaga ngai mapuni lou fofoga. Leaga ngai kele o molimau. Leaga ngai leai se fia ola fa le Atua. Leai se fia ola faapaiaina. Simple as that. You tell me anything less than that. I don't know anything less than that. Than this, try to live a godly life and then you will be persecuted. Ola faapaiaina, ae sauaina ai oe. That's why e pei e magiki o kigo au faalogo i apostolo aso nei. Pau o le apostolo nga oki koiiga, nga o Ioane le kusia le kusilia. O isi apostolo, ili lua, kipi le ulu, sa e ola le pau, susugu ola. Ae sau o e aso nei fai mai o le apostolo. E le ni qualification, e le se faailoga o se apostolo se tagata faatuloku. Anyone can do that because it's God that do his church. And when we got the privilege to serve God through the ministry of his church, oh, there's nothing compared to that. The world always used the Bible against us. They say, oh, I thought Jesus came for the sinners. Amen, Jesus came for the sinners. Jesus came for the sinners, but he did not come to support the sinners so they can continue sinning. He came for the sinners to tell the sinners, you need to repent of your sins. Na sau Iesu mo tagata agasala, ae le i sau e fiafia ma kausi ai pea ma faaauau le agasala. No, na sau Iesu ina ia sala mo le tagata agasala. We are all sinners. And we are here today because Christ came for us. We heard His word. We were changed by His word. We were given a right to be called sons and daughters of God. Why? Because He gave us new birth. And even here, just above here in the Bible, Jesus says, you did not choose me, but I chose you. Church, that's why you need to be humble before God, because you contribute nothing to your sonship of God. Leai sau mea na faia. That's why again and again and again, I keep telling you this. That's why Christianity is different from all other religions. Christianity, we are just recipient. We're just the object of His grace. All other religions, you try to work out your salvation. You try to earn your salvation. Christianity is different. We were given the salvation. We're just recipients. You don't need to do anything in order to be saved, apart from your faith in God and be recipient of His grace. Today, aso nei, ke le mau felavasaʻiga, ke le mau leiloloa. Mea nga e work hard, e le se tagata feel devastated when he doesn't get there. Why? Because your salvation, you don't work for it. You receive it. Your good service in the church is the result that you are recipient of that grace. It's a result of your salvation. That's why Paul says, we were all, it is by grace that we are all saved. Through faith in Christ Jesus. Ae vaai lelei i le tatou loko lale. You know, those things look like pages. If you count, there's 5 of them. And that's one of our stance, our position. We believe in salvation by grace alone, through faith alone, in Christ alone, according to the Bible alone, for the glory of God alone. And that's what we stand for. O kākou la, na faaolaina tatou, ia viia ai le Atua. Question, like I always ask to you. O viia le Atua i lau faaolataga? O viia le Atua i le faiga o lou olaga i totonu o le Ekalesia? Jesus came for sinners, so that sinners may be repentant. He didn't come and support sinners so they can continue on sinning. No. Mea fai mai Paulo, shall we continue on sinning so that his grace may increase? And then Paul says, do not be like that. We were not given license to keep on sinning. That's why when Jesus was presented with that adulterous woman by the scribes and the Pharisees, he was looking at the soil and writing on the earth. Ae ea mai luga Iesu, leai ma se isi o le aualii. And listen to their accusation. Le Alii e, na matou maua lenei fafine o agasala, o mulilua. Mai kana Iesu, ea mai luga Iesu leai ma nisi. Ina ua uma na fai mai Iesu, a i ai se isi o outou e le agasala, ia muaʻi togi sana maa. Kepa mai luga Iesu, leai ma se isi. Fea, fine, fea le aualii? Leai nisi. And this is what Jesus said to this sinner. O le a? Alu ia oe, aua e te toe agasala. That is what we need to know. O le a? We were forgiven sinners and we were told not to be sin anymore. Fai mai kala Ioane i kua i lana epistles, fai mai, o tātou e le tatau ona tātou toe faaauau ona agasala. Jesus say, if the world hates you, you know that it has hated me before it hated you. Some of your friends, they are still your friends because you haven't told them anything yet. Try and tell them, do you know that Jesus is the only way to heaven? Do you know there's nothing you can do to save yourself? Do you know if you're not repentant of your sin and accept Jesus as your Lord and Savior, you're not going to make it to eternal life? Try and tell your non-Christian dad and see if they can still be your friends. Mea lea ua oo kako, kako aoga sa, ua, ua o le ooooga o mea e pule ai oe pe ke i, pe ke leai i le Atua. O a mea iloa i le whāngau moni a le Atua. Le a mea iloa i le kerisiano moni, ma kala Iesu ea, o i latou e whaia le finagalo o lou tamā. But said sometimes, how can you do God's will if you don't know God's will? Le fai mai kala Iesu i, fai mai, ua outou iloa. A sa leo ke anga ma koe ti ngai o fonga lo faku, know the truth, know the truth, know the truth. Church, there's no other way. There's something that you need to know. What is that thing? You need to know the will of God. But the problem is you don't know it from a direct revelation written in the sky. Or not a prophet or apostle come and tell you. No, you search the word of God. That's how you know. A vai ka ka loku i aso ngei whānau le Atua. Ka ngoa oe visualize ma imagine tangata, especially o tātou tangata, tangata Samoa. Ai longa ia i se se fia alu se loku, pe a whaapea ke ua whaiwhe, pe a whaapea whaiwhe au a Iesu i aso ngei. Imagine that. I don't think, I doubt it so much that any one of those Christians today will ever want to go to church that Jesus is a pastor. Why? Because he's not a crowd entertainer. He's not a man pleaser. E le o se kangaka e whaafiafia i tangata. O kākou pepese fai mai o Iesu e ama, a sau Iesu, o tou o whanau a tangata, a ngata wheai. O kou o whangua oki e papae mai fafo, ae magogi le anga totogi. Those are not my words. These are the words of Jesus. That's why I'm telling you, a faifeau Iesu i aso ngai, ai longa e isi se e alu se loku. Ai se a, leaga o kāka loku i aso ngai, e fiafia e egeege, e fiafia e milimili, e fiafia le fofo. Ia o le a le malosi la maua? O le a le manumalo la maua? Mea ngā e le fia, e le fia loko i kāka i loko Iesu. Mea ngā so se faifeau lava e faamaogi i aso nei, tautino le upu moni, e inosia. No, it becomes a funny saying. I le maku talanoa le uso le aso Faraile. Fai lava mau masani e uma loa le aso lulu o fai atu loa, ia, faafetai le Alii mo le inosia lenei aso. Faafetai le Alii mo le upu ia. Because that's what's going on. You know the problem of Christians today? O i lo faafitauli o Kerisiano i aso nei, ma le kala lea Iesu. The problem with us today, o le faafitauli o Kerisiano i aso nei, e fefe igosia. E maitagia, e popole i kangaka, e palaai i kangaka, o mga fai aku, a e palaai kangaka, e leai ma se mea a le Atua e mawhai e whaia. That's what the Bible say. The Bible say, fear of man is a trap. O lo palaai kangaka, o le mai lei. I cannot preach if I fear man. You cannot preach if you fear man. You cannot be a faithful Christian if you fear man. I say, leaga o le fefe kangaka o le mai lei. You can never be a faithful steward of Christ if you fear man. You can never be a faithful, obedient father to your children if you fear man. If you fear man, e alu ai lau oke e lau whāngau e le i oke e le kakau e ngā e oke ai. Ai sea, e ke maranga lai vaai mai kangaka. And if you fear your child, you're not going to tell him what you ought to tell him. I'm trying, because it is a trap. O le, a wha-Samoa e au le upunga, o le tonga fiti, o le mai lei, o le kau whaasese. E ke la vea ai. Mai kara Iesu, do not fear man. What is his reason? Fai mai, do not fear those who only kill the body. And then, fai mai, they only kill the body and they can do no more. But fear the one that not only kill this body, but can also destroy your soul. That's why only God and God alone should be the object of our fear. E le kakau ngai ai ni kerisiano kau o kerisiano pala ai. E le kau ngai kerisiano o kerisiano faamagagaia. E le kau ngai kerisiano kau kerisiano mamā i le upu a le Atua. Aisea? La saga mā i fea? La faatali mai le Atua. Kala le ia oe, nga mā Iesu ia oe. Nga mā Iesu, koe ke kele fua i luga o le sakaulo, o ka fuluga o au amio leaga. Ma ua nga sala. Only when you know that, that will make you a good steward. That will make you a good Christian. E le i mā Iesu iā oe. Ae le i kakau nga maliu fua Iesu iā oe. And you tell me, ai ke mā? E ke mā fai sisi e whaokanga? Ngā langa whaolainga, e iri kāka e le i mā. Someone that was not ashamed of the gospel, he came and told you the gospel. That's why you're here. You know, it's not hard for God just to save people just like that. Like what he did to Paul, what he did to all those things in church history. But you know, he has his own way. Fai mai, the angel came to who? Came to... Never was a time the angel do what we were given. O lea, evangelization, evangelism. E le fai e agelu le mea lea. O le a le mea? O le o matala atu Iesu. E fai e kākou. Today in the Sunday school was the last day of that subject, evangelism. Mea la ngā le mafa koe lau tala i le mea lea. O le tāla'i o Iesu. Faalogo falaia le testimony a tagata ngailoa Iesu. O a ia Peteru ma Ioane faamalōlō le ma'i, le pili. O mai loa le auliia, listen to what they say. They met up, the leaders of the Jewish religion, and they say, "Stop these two from speaking the name of Jesus Christ." Church, today, they use different words, different phrases to command us the same thing. What? Stop the church from teaching and preaching and spreading the gospel of Jesus Christ. They may not come and tell you directly, but they constitute, they make constitution that leads to hindering us from proclaiming the gospel of Jesus Christ. And this is what we ought to say. Mai, faasa mai a fai mai lau a ua tali atu Peteru mai Ioane. I ponder that so much. Mai, ua tali atu Peteru mai Ioane. Ke lona mea māngai ake au i, fai mai o Peteru ma lea, mai Ioane. E le fai mai, a ua tali atu Peteru, a la e moe Ioane. Pe le i tali atu Peteru, a la e le i sau Ioane. Pe nga kali aku Peteru, a la e palaai Ioane. Pe nga kali aku Peteru, a e mā Ioane. Pe nga kali aku Peteru, a e augata Ioane. Pe nga kali aku Peteru, a e fefe Ioane. No, he says, the Bible says, ua tali atu Peteru mai Ioane, ua faapea atu ia te i latou, straight up to the opposition of the gospel. Ea, pe tonu ea i luma o le Atua, o na ma faalogo ia te outou, ae ma te lē faalogo i le Atua, i nā filifili ia outou. Church, that's what we ought to say when the world comes so heavily upon us. This is what we ought to say. Judge for yourself. But what is right for us? Listen to you or listen to God? Mai loa Paulo, mai loa ia Peteru, you judge for yourself. What that means? You know very well the answer that you're going to get from me. O lea, we're going to listen to God. Children, are you going to listen to God or the authority? O malo uma. That's why I felt, you know, you don't have to be like me or copy me. But I'm telling you this truth. Mea nei politician, I don't care how Christian they are, I struck, I just cannot trust anyone. I just can't. Ko sa pepe mai se politician e fai lauga ma, ma, ma koanga loku, I just don't trust anyone. Why? Because this is what the Bible says. The world is under the ruler of the God of this world. Why? Satan. And you know how this God of this world bring about his ruling? It's through governments. E sau i pulega malo. Ka ko vesi homosexuality aso nei. O le whaamaululunga lava Samoa, no way e mawhai o ngao Samoa. Let me tell you, you wait. It's just a matter of time. Le fia malo le malo la iai, they will bow down to this ruling. Kau ke fiafia ma alofa le kaku faavae, faavae i le Atua Samoa. Comes a time that Akua le kaku faavae is not the God of the Bible anymore. E le koe faavae i Samoa le Akua nga, se, le Atua nga le Atua le Tusi Paia, e kaulaga fai e Samoa, mea uma lava la mea le Tusi Paia. Comes a time, church, Samoan people and anyone who can hear the sound of my voice, comes a time that God is not a God of the Bible anymore. Why? There's gonna be compromising of the word. There's gonna be tolerance of sin. We're gonna bow down. We're gonna say, yes, okay, lelei ala homosexuality. Everyone's doing it. Why the tiny Samoa is not following their guidance? E sau. Pe vave mai, pe kuai mai, e sau. Aisea, leaga o loo galue le Atua, o loo galue, fai mai le Tusi Paia, o le alii o lenei lalolagi. O ai? Satani. Like it or not, the Bible never lies. E le pepelo kala Tusi Paia. Mai Peteru, ua tali atu Peteru ma John, ua faapea atu ia te i latou. Pe tonu i luma o le Atua ona ma faalogo ia te outou, ae ma te le faalogo i le Atua, na filifilia outou. Fai mai, auā ma te le mafaia ona le tautala i mea ua ma vaai i ai ma faalogo i ai. I'll tell you the secret that will make you able to tell the truth. And the secret is right there. Fai mai, ma te le mafaia, a kago e paraphrase, e le mafaia o magutu o nga malolo, e le mafaia o magutu o nga silent, e le mafaia o magutu o na mapunipuni. Aisea, leaga nga ma vaai, nga ma faalogo i ai. The reason why you're still silent, the reason why you're still scared to testify about your Lord, the reason why you will never tell a non-Christian about your faith and about your Lord is this: you haven't heard and you haven't seen. You don't know. E ke le i makuai loa le suamalī o Iesu. E ke le i makuai loa le ogaoga, le kele o le kaulaga na fai e le Atua. E ke le makuai malamalama i le tau na totogi e Iesu. E ke le iloa le kele o le lagi ma le ola e faavavau. You have no taste, you have no knowledge, you have no appreciation. And you know why you have no appreciation? Because you have no understanding of what God did. Mea ngā e whaakawhao ai ma whapaole, ma whakalale le whainga o lou olaga. We are in a serious business, church. There's no time for a picnic here. I'm not saying only koe alung ka kafaunga. A o mai foi le public holiday ka ko. Lunga lau kala. No, no room for whakawhao, whakaalo. People are dying every day while I'm talking to you. You ka alu siaki lunga mea whangale something there live. Man. While I'm talking to you, people are dying and go to hell. And you still have a good sleep at night. And you still taking for granted the learning of the Word of God, the obedience of His commandment. La e feoki lava ka ka mau se oli, feoki ka ka mau se oli si aiga nga e oki al ka malo i go next door, ma alu se oli, e aunga piu lava si ngau kala ka singa fai ai, e uiga i le ala i le langi ma le ola e faavavau. We're responsible. O le tatou tiute lena, o le tatou matafaioi ngā le whanau o le Atua. A ku se fai ku sa mai ia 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 Petelo ma Ioane, igoigo mai pea, igosia mai pea, faafalepuipui mai pea, faasauā mai pea. A o māua, we're not gonna keep quiet. You do to us whatever you want to do to us. You may despise, you may gossip, you may ridicule us, or even you may be kill us, but we're not gonna be silent. E, faapea la le mea na fasi oke e fua se fago. You tell me, la le mea na fasi oke se fago, ke le kupe. No. He was killed because he was faithful to the word of God. He was killed because he preached the truth. I ke olaola lelei ia, what after this life? What about the Lord that paid the price for you to go to eternal life? Ke le aso nei, ola, pe lo kala le whakso, ola le olaga atoa, pule lava oe le faiga o lou olaga. Ae ona e oki ala ku faifeau fai mai, ua iai nei o ia i aao o lo tātou Alii. That's probably one of the biggest lies that that pastor ever said. Why? Fear of man. Fefe tangata. Why should God waste his heaven to someone that was, he was his own God? Someone that did not know God and therefore he never feared God, never worshiped God, never honored God. Ae oki ala ku faifeau fia fai ke o kusi ke le, o lenei tagata e aoga i le Atua ma lana galuega. O lenei tagata sa faia mea lelei, he loved his wife, he loved his children, he loved the church. That's not a condition e alo ai oe i le lagi. This is the challenge for us, church. Will you still be preaching? Will you still be testifying? E ke suesue pea lava le Tusi Paia, e ke lauga pea lava, e ke kālai pea lava, pe a faapea ke ua alu alu, ae sau se Tulafono ua faasa ai tatou ona tatou toe olo. Faasa ai oe na e toe faitau le Tusi Paia. Ke vaai atu ai lou, oh, I will never, I will never. Let me tell you. E le mafai, le mafai e oe na tu atu. Mafai le kala pe kelu le na fai, pe a misi a oe mea ia. O le a, faalogo, iloa, faatasi mai Iesu. Listen to this. Ua vaai latou le faamalosi o Peteru. Acts 4:13. Ashton. They saw the courage of Peter. And again, not just Peter. Peter and John. Ma ua iloa o tagata e le i aoaoina. They were unschooled. They didn't go to uni. Mai, e le gata na le i aoaoina, ae valelea. What the Bible says, ua latou ofo ai. Ofo e le i ongi aoga. Pau lava le mea iloa le aulia pe kelu o le faiupega, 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 faiupega. Lalaoa, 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 i aso uma. A fai mai loa laia lea, ua latou ofo ai, ua latou iloa foi o i laua sa latou faatasi ma Iesu. Only when you're with Jesus, then you'll be able to say what this guy says. Up to you, judge for yourself. But me and him, we cannot be keep quiet. Why? Because we heard, we know, and we were with our Lord. Church, if you're not spending time with Christ in His Word and in prayer, you're the first one to say, no, I don't know that man. A le faatasi oe ma Iesu, a le iloa oe lana upu, na le lala atua, e ui ia o le faga vai le faga, a mai, o le, e le o se kerisiano, e le o se kerisiano. Fefe le faga vai. Aisea? Leaga e vaivai le iloa. Le iloa e oe le upu moni. Le iloa e oe le upu moni. I keep telling you this. And I keep telling you this. God gave me something that I'm responsible for. And I give it to you, and it's your responsibility as well. People need to know what church. And that's our mission. And me personally, that's my mission personally. I want the church people to know what church really is. Kele kangaka, ola le olaga ko loku, they have no idea what church is. E le iloa po o le a le mea kau le loku. Loku o le isi falesa kele e kumu ai kangaka. O le loku o le se mea e faapuku ai ni kupe, a e magao se mea ua e sau e loan ai sau kupe. O le loku e le o se mea e faaali ai ni faiga kalegi, o ai e lelei le lauga, o ai e lelei le faiaoga, o ai e lelei le kākā faaili, o ai e lelei le administrative knowledge. Loku is a place e sauni ai le, le, le avā Keriso. Faafefea na fai ngā sauniga? E aoao ai le upu a le Atua. Stop thinking that the church needs you. No, that's the other way around. You need the church. God doesn't need your money. You need God to save your soul. Today, na ua ou loa ia, ua ou loa le isi kamaloa nga lang fa, o le isi kamaloa nga long kamana faifeau ma kisi. Ua le o ka mai ki loku, e se a, ua leai ni kupe e fai ai mea loku. That's probably the main reason why you need to go to church. Aisea, ona ua leai sau kupe. A o le sese o lou mafaufau, the church doesn't need your money. You need the church because the message the church preach is the message of life, the gospel. That's what I'm saying. Many people come to church today doesn't know what church is. If you're good at something, then you feel that urgency to go to church so you can be used. Of course, faafetai le Atua le faaaogaina o tatou. That's not the reason why we go to church. We go to church because we need the God of the church. We need God. We need His Word. We need His guidance in our life. That's why these apostles were persecuted. They were persecuted by the world because they were hated by the world. Na sauāina ma fasiotia, auā na itagia ma inosia e le lalolagi. Think of this. Ngā langa fasiokia, ngā langa inosia, leaga ngaita, leaga ngaitagia e le lalolagi. John, Peter, all these apostles. E le o se mea faapea, talofa e ia langa ke molimau ma Iesu, sau i se fasioki oe. No. It was not, this persecution was not an act of love. It was an act of hatred and anger towards the church. And this is what I want you to know this morning, whānau le Atua. This is the truth. The world hates us. Full stop. E ino ino, e inosia tātou e le lalolagi. I can't think of anything less than that. O le faafitauli o tagata lotu i aso nei, e fefefe i le inosia. Fefe ne itagia. Mua sa le loga le kuʻuga vaa. Ke i au sa le loga uma isi kāka e lengi sa le loga. Fia sa le loga. Aisea, māgaia le siitia o le tulaga. Imagine how despised, how shame when we want to be like the world. Ko ulu fia lalolagi. Aua e ke fia lalolagi. Fia sa le loga, okay. Aua e ke fia lalolagi. Me ka kusi paia, tātou le ingei, e le ni o le lalolagi i tātou. We are in the world, but we are not of the world. Means the system of the world is not controlling us. We're not going to bow down to this system of this world. We bow down only to God. A fai mai Iakopo, aua tou te faauo ma le lalolagi. Do not be friend with the world. Why? Because that is hatred against God. O le faauo ma le lalolagi, o lou uikaga i le Atua. A fai mai Ioane, aua te tou te mananao i le lalolagi, po o mea o i ai i le lalolagi. Ke o mea ika lalolagi a tātou. Aua e le ni o lalolagi tātou. The moment you are embraced and welcomed by the world and its system, that's a red flag for your Christian life. Ka mai ngā, ua leai sau me whaia. He ese a kākou, ese le lalolagi. We are different. Faafitauli lau isi kemi, I can't tell the difference between the Christian and the world. Sa vali mai kenge ko lua e alu le isi night club, e alu le isi loku. You tell me, which one is a Christian? I can't tell. Sa vali mai le akalii o le faifeau, mai le akalii o le cowboy. Can you tell which one is the pastor's son? I can't tell. They all cut their hair like that. Ka faapena le ulu o le cowboy, ka faapena le ulu o le akalii o le faifeau. We have our own way of living. Fai atu lau fanau le isi aso, what's wrong with Fraser's hairstyle? Le, se agasala le oki o le ulu pe le ulu o Fraser. Le se kali. You don't need to do that to be look nice. If you look nice, doesn't matter. Ngat whaia oe faafoliga pei oe se kerisiano. Fai mai, aua tou te mananao i le lalolagi. This is the same John. Aua tou te mananao i le lalolagi faapalagi. Do not love the world. Po o mea o i ai i le lalolagi. Pe afai e manao se tasi i le lalolagi, e le o ia te ia le alofa o le Tama. You cannot love two masters. If you love the world, you hate God. You love God, you doesn't love the world. Aua o mea uma lava o le lalolagi, o le tuinanau o le tino, ma le tuinanau o mata, ma le faalialia o lenei olaga, e le mafai le tama, e le mai le tama lea, ae mai le lalolagi. O le a mavae atu foi le lalolagi atoa ma lona tuinanau, a o le fai le finagalo o le Atua, e tumau lea e faavavau. Why waste your time in things that will be vanished? Invest your life, your talent, your money, your time for eternal things. Faaalu lou taimi i mea e faavavau. Faaalu lou taimi e le mafai e le afi o lenei lalolagi ona susugu. Fai atu lau tala i si au fanau kenge i le isi aso. O aso nei, a e sikaili pea o le lalolagi, na o kama lalolagi a kama e ke maua. A e sikaili kerisiano, o le a le uiga o ngā mea kerisiano, fai mai, dress with modesty. Fai lelei ou ofu. E iloa ai o oe o le kerisiano, na o kerisiano, na o kama kerisiano foi a ke maua. Even us boys. I told my son, son, you act like that, no stupid Christian girl will ever think of you. Why? Because we have our own way of living. We're not of the world. We're not of the world. We're different. We're different. And we need to be outstanding from the world. We're only a small percentage of the world. And we need to be seen. You are the light of the world. And the city on the mountain will not be hidden. No one light a lamp and put it under the bed. Why? It will burn up the bed. It will put it on the lampstand here. Your life should be placed on the guidance of the Word of God so that everyone in the room will be lightened. And that's how we ought to be. Igosia kākou i le lalolagi, le agaga igosia muamua le tatou Alii. Igoigo lalolagi a kākou ana inoino muamua i lo tatou Atua. Mai ka la Iesu, remember what I told you? O le isi lea fesoasoani ia i kākou, whanau o le Atua. I think my time's up. O le a, ia tātou manatua ana afioga. That's why we have sermon every Sunday, we have Sunday school every Sunday, Bible study every Friday. Leaga o tātou, tātou te loto galo. Fai mai Iesu, ia outou manatua le upu na ou fai atu ai ia te outou. E a, e le sili le auauna i lona alii. And that's another reason that make us stubborn all the time. O le a? We forgot who we are. We are servants of God. What kind of servants? I don't know whether you're a bad servant or good servant, but a servant that please God. Me ka la Paulo, auā ou te faamalie ea i ona pō nei i tagata, po o le Atua. Ou te saili ea ina ia ou faafiafia i tagata, mai ka la Paulo, auā ana ou faafiafia pea i tagata, po ua le fai au ma auauna a Keriso. You can never be a good servant of Christ if you live to please man. O le auauna a Keriso e faafiafia i le Atua, ae le o tagata. Mea fai mai ka la Paulo, it's matter so little to me what you judge me with. Fai mai ka la Paulo, e le afaina ia te au po o a tou faitioga ma tou faamasinoga. Fai mai ka la Paulo, tasi lava le na te faamasino ia te au, ua na o le Atua. A le a mea na fai ngā kala, ua le fia, ua fiki le au Korinito i le lauga soo o Paulo ia Iesu ma le faaolataga. You know, we are called to make disciples, whānau o le Atua. Our mission is to make disciples, not make fans, not make followers and likes and on YouTube. You have heaps of followers on YouTube and likes, but we are not about that. We are about making disciples, not making fans. O le auauna a Keriso, e tausia ma taofi le mataupu lelei. Mai ka la Paulo ia Timoteo, afai e te tuuina atu nā mea i le auuso, e fai ai oe ma auauna lelei ia Keriso. I want to be regarded as a good servant of Christ. Good servant of Christ is a pointer. Ai o le mea le whāngau mai i le ingoa ka ko uso ia grace point. They point to the grace, but we receive the grace. And mai ka la Paulo i, you point these things to the brethren, and you will be a good minister of Jesus Christ. Mai, e tausia e oe upu o le faatuatua ma le mataupu lelei ua e taofi i ai. If you want to be a good servant of Christ, point people to Christ. Point these messages, these false teachers. A mea fai mai ka la Paulo mai, afai e faaaliali e oe aoaoga sesē ia i le auuso, o oe o se auauna lelei ia Keriso. The word was, would keep saying, e se le faamaualuga, fai fua isi ekalesia. That's not our target, le fai o isi ekalesia. Our target o le lafu mamoe. Our target o le lafu mamoe, ia aua ne i faavaleaina. Ae faafefea ga le faavaleaina le lafu mamoe pe a e le ka'u i mamoe le leoleo mamoe e le o se leoleo mamoe. Leaga e le o se lafu, e le na o se lafu mamoe ia lafu ia e i ai nei i le lalolagi. La e i ai le lafu oki, i ai le lafu povi, i ai le lafu moa, i ai le lafu puaa. E manaomia la le mamoe le alu i le mea o lo o i ai le lafu mamoe, e i ai le mamoe, e i ai le leoleo mamoe. And that's what we're here for. Church, a galo ia te oe nisi mea uma na ou fai atu ai, do not forget this. The world hates you. The world hates us. As long as you're a Christian, the world hates us. Saunia tatou e le Atua. Maua le poto, maua le onosai, maua le lototele, tatou te tūtūmau ai. Mea fai mai Iesu, na o e tumau e faaolaina. O le tatou tumau la, it's not a condition faaolaina, it's a result o le tatou faaolaina. We only persevere all these things because we are saved. The world hates us. May God bless your soul as you hear his word.